Fe enw Iwan Pritchard a rydw i'n bennaeth yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Edern. Fe agoron ni yn 2012 gyda 70 o ddisgyblion. Rydyn ni erbyn hyn gyda dros 900 o ddisgyblion. Dwi'n gweld fy rôl i fel rhywun sydd yn galluogi staff a disgyblion a rhanddeiliaid eraill i fod eisiau i'r newid yna fod yn llwyddo. Rydyn ni wedi bod yn cyflwyno'r newidiadau yn raddol yma ym Mro Edern. Dydyn ni ddim yn gweld y newid fel rhywbeth cyflym sydd yn gallu digwydd dros nos. Mae'n hynod o bwysig bod ni'n dod â phawb gyda ni fel rhanddeiliaid. Mae'n hynod o bwysig bod y staff a'r disgyblion, y llywodraethwyr a'r rhieni i gyd yn ymwybodol o pam bod y newid yn digwydd. Bod nhw i gyd yn prynu mewn i'r weledigaeth ar gyfer y newid, bod nhw'n deall pam fod y newid yma'n bwysig. Er mwyn cynllunio cwricwlwm oedd yn addas i'r clwstwr yma, roedd mor bwysig i bod ni yn gofyn a farn rhieni holl ysgolion y clwstwr a hefyd staff holl ysgolion y clwstwr. Er mwyn gwneud hyn, fe wnaethon ni yr holiaduron allan i'r holl staff yn y clwstwr a hefyd i'r rhieni y clwstwr hefyd yn gofyn beth sy'n bwysig iddyn nhw o ran be maen nhw eisiau i'w plant i ddysgu yn yr ysgol. Wel, i ni'n un o'r ysgolion lleiaf o fewn y clwstwr, 110 o blant ac yn ysgol un ffrwd, ac mae cael y cyfle i gydweithio gyda y clwstwr wedi bod yn fuddiol iawn i ni. Dyn ni wedi bod wrth yn amlwg dros y blynyddoedd wedi bod yn cynllunio yn unigol. Ddim wedi cael y cyfle i rannu adnoddau yn y blaen, ond mae cydweithio fel hyn wedi galluogi ni i rannu adnoddau, rhannu syniadau, rhannu gwersi, a hefyd cael y cefnogaeth gan staff eraill sydd yn dysgu o fewn yr un blwyddyn ysgol a'r staff yn ysgol i. Felly dwi'n teimlo bod ni wedi bod yn ffodus iawn i gael cwrdd fel clwstwr ac cael amser i feddwl am sut ydyn ni'n gweld y cwricwlwm yn datblygu o'r oedran cynnar na hyd at gadael uwchradd gan sicrhau bod na gynnydd yn y medrau a'r holl sgiliau wrth i ni edrych ar y cynnydd sydd angen. Dyn ni wedi cwrdd yn aml, dyn ni wedi trafod, mae hwnna'n rhywbeth braf. Dyn ni wedi cael edrych ar y chwe maes a gweld sut mae hynny yn edrych. A gan sicrhau bod ni gyd fel clwstwr yn cydweithio a bod yr un weledigaeth gyda ni. Nathon ni gychwyn trwy trafod fel penaethiad ac arweinwyr beth oedd yn bwysig i ni a beth oedd y non-negotiables yn y cwricwlwm yma. Felly nathon ni taflu syniadau o'r pethau o hawliau plant i Cymreigdod, i'r elfen lleol, hanes Cymru'r holl bethau oeddwn ni'n meddwl oedd yn allweddol a doedd dim dewis ond cynnwys rhain yn y cwricwlwm. Felly, dechreuon ni gyda'r agwedd yna a casglu llwyth o syniadau. Dwi'n nabod llawer o thrawon eraill sy'n dysgu yn y sector cynradd a'r sector uwchradd. Mae partner i'n digwydd fod yn athro mewn clwstwr arall. A dwi wedi cael sgwrsys gyda sawl person gwahanol, dwi wedi rannu tipyn bach o beth yw ein gweledigaeth ni a i ba gyfeiriad dyn ni wedi penderfynu mynd. Mae rai yn meddwl bod ein cwricwlwm ni'n swnio'n hynod o gyffroes a mae eraill yn anghytuno yn meddwl bod ein swnio'n eitha hanesyddol, bach yn drwm. Ond mae holl rhanddeiliaid sy'n rhan o'n clwstwr ni, yr uwchradd a'r cynradd, wedi bod yn rhan allweddol o pam da ni wedi dewis yr agwedd o hanes Cymru fel asgwrn cefn ar gyfer ein cwricwlwm ni. Mae'n bersonol iawn i ni a mae pawb sydd wedi bod yn rhan ohono fe'n teimlo rhyw angerdd amdano fe. Da ni'n cytuno pam da ni'n gwneud e, a da ni'n gobeithio trwy mwy o siarad gyda'r staff bod yr angerdd yna, a'r tân yna, da ni'n teimlo am y cwricwlwm Cymraeg, am hanes Cymru, yn mynd i sbarduno'n dysgwyr ni o dosbarth meithrin reit fyny at blwyddyn 9 at i hwnt. O ran cynllunio, mae wedi bod yn help i fi allu weld beth sy'n digwydd lawr yn y cynradd i ddechrau, a wedyn rhoi mewnbwn arbenigol i'r rhawn yn y cynradd hefyd i helpu o ran tasgau ymchwil, edrych ar y gwaith maen nhw'n wneud a felly helpu mas. Mae wedi bod yn wych i gydweithio gyda'r cynradd ac i ail edrych ar y continuum a beth sy'n cael ei astudio. Mi nathon ni ymuno efo'r clwstwr chydig bach yn hwyrach. Gafodd dalgylchoedd i newid yng Nghaerdydd a wedyn ddothon ni fewn i'r broses yma tua blwyddyn yn ddiweddarach. Mi gafodd un o'r pethau cyntaf nathon ni
fel yn rhan o'r clwstwr oedd yn weld ag ysgol leol oedd wedi creu fel gwybodiadur oedd a chwricwlwm oedd efo'r prif ffocws ar ddysgu sgiliau a gwybodaeth yn arbennig. Ac felly, be da ni wedi mabwysiadu fel clwstwr ydy bod y wybodaeth ydy'r peth mwyaf pwysig, y sail i bopeth. O ran trefnu ac yn llunio'r cwricwlwm i ni, mae'r elfen o gydweithio wedi bod yn holl bwysig. Da ni wedi bod yn glwstwr clos ac agos ers y cychwyn, a mae'r ysgolion o ddefnydd y clwstwr wedi cydweithio'r nifer o brosiectau yn llwyddiannus iawn. Felly pan ddath i'n amser i benderfynu ar sut ydym ni'n mynd i weithio'r cwricwlwm newydd, oedd o yn benderfyniad eitha'r rhwydd a naturiol i ni bod ni yn cydweithio hwn fel clwstwr yn hytrach na trio gweithio'r cwricwlwm fel ysgolion unigol. Ac wrth gydweithio wedyn, da ni wedi gallu rhannu syniadau, da ni wedi gallu rhannu gofidiau, a trafod y gofidiau yna a dod i benderfyniadau gyda'n gilydd. Ac o ganlyniad, da ni'n gryfach, a mae'r cwricwlwm, dwi'n meddwl, yn gryfach hefyd. Ar ran technoleg, yn amlwg yn sgil Covid, oedd ddim modd ni gwrdd yn wyneb yn wyneb, felly oedd rhaid ni ffeindio llwyfannau gwahanol ac amrywiol er mwyn sicrhau bod ni'n gallu parhau gyda'r gwaith. Felly mae lot o ddogfennau, mae llyfrau cynllunio ac mae adnoddau. Felly rydyn ni wedi bod yn ffodus iawn gyda'r oes digidol, bod ni'n gallu parhau gyda'r gwaith clwstwr o'n eisoes wedi dechrau arni. Felly dyw Covid ddim wedi cael cymaint o effaith ar ran atal datblygu ar y gwaith. Mi rydw i'n dod yn wreiddiol o Benllyn, ges i fy addysg yn Ysgol Bro Twnog, a dwi'n credu fod y profiadau a'r sgiliau mae'r plant yn ei datblygu yn rhywle fel Ysgol Bro Twnog, sydd yn ysgol wledig, yn hollol wahanol i'r profiadau a'r wybodaeth falle mae'r plant yma ym Mro Edern angen ei datblygu tra maen nhw yn o fewn y clwstwr. Diwnedd mi ddweud nad oes yna elfen greiddiol i bob gwybodaeth ag i'r sgiliau a'r profiadau, ond mae yna bethau sydd yn unigryw i'n clwstwr ni, bydda angen i ni fel clwstwr ei datblygu, a gallwch chi ddim gwneud hynny drwy brynu pecyn oddi ar y silff. Reit ar y dechrau, wnaethon ni edrych ar gromlin Kubler-Ross, mae'n ddeogram diddorol, sy'n dangos wrth newid. Dyw e ddim yn mynd i fod yn llinell syth o benderfyniadau hawdd, a mae gyda chi mae fel Pant a Bryn mewn gwirionedd, bod chi'n mynd i fynd yn rhwystredig ac yn grac falle gyda'r newid i ddechrau, ond wedyn ni bod chi'n gwneud penderfyniadau, dechrau'r brofi, a bod pethau wedyn ni yn codi yn yr ochr draw. Felly drwy gydnabod hynny o'r dechrau, bod hwnna'n rhan naturiol o broses o newid, o'n credu bod staff yn gallu gweld falle doedd e ddim yn mynd i fod yn llinell syth o just fwrw mlaen.